Jeszcze raz? Jeszcze raz, Majunia, jeszcze raz. Ale fajnie. Ale fajnie, załóż podwórka. Tak, a gdzie robisz niam niam? Gdzie robisz niam niam? A gdzie robisz niam niam? Tu robisz niam niam. Chodź, Majunia. Chodź. Zrób tuli z Olą. Robisz tuli, ukochaj Olę mocno, ukochaj. A jak kochasz Olę, jak? Mamusię? Też kochasz, a zrób Oli tuli, no. I pokaż jak Olę kochasz, no. Ukochaj Olę, ukochaj. Nie. Majunia, gdzie jest twoja zabaweczka? Gdzie jest twoja zabaweczka? Chodź, chodź zobaczymy, poszukamy.